Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo munindine yankho seunda koma poyamba na imito yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kariati akaonekera ku bwalo la milandu lero. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likupitirirabe mdziko muno. Mulipotera athu lapadera Thomas Kachere akubweretsa poyera mavuto omwe anthu akumana nawo kamba kakuonongeka kwa mlatho wa thuchira. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tendikhaye limodzi. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kariati akaonekera ku bwalo la milandu lolemba kutsatira kumangidwa kwawo lachinayi sabata yatha. Bwaloli liyembekezeka ukaoneka ngati nkoyenera kuti Kariati atuluke pa belo. Zambiri mlipotiri la Mercy Matonga. Malinga ndi apolisi zofufuza zokhudzana ndi mulandu wa Kariati zatsala pang'ono kutha ndipo Kariati akaonekera ku bwalo la milandu pa 28 Oktoba chaka chino. Malinga ndi apolisi iwo atsimikizira mtundu wa Malawi komanso mbali zonse zokhudzidwa kuti mulanduwu akupatsa ulemu wake komanso kulemekeza ufulu wa munthu wina aliyense omangidwa. Poyankhula ndi Times, oyankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala anati zokhumudwitsa kuti Kariati anamangidwa apolisi asanamalize kufufuza za nkhani yawo. Kwatenga kukhala tsiku lonse chilachiwiri osama charges osapanga kupanga mochedwa komanso kumanena kuti they are still investigating. Why arresting a person when you are still investigating? Zimangoonesa kuti angofuna kumuzunza munthu komanso angokhala ndi zolinga zina. Kariati anamangidwa lachinayi sabata yatha poganizira kuti ankafuna kupalamula mulandu. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likupitirirabe mdziko muno. Izi lingakhale kuti akuluakulu aboma adalonjeza kuti lichepa pofika kumathero a sabata ino. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Zina zaperekedwa ndifaki mukuona mafuta ayamba kubwera moti tikuyankhula pano tikukamba zokuti mafuta amatankers omapitirira 200 komanso mawagoni opitirira 30 zikubwera. Lachitatu sabata yatha ndunayona zofalitsa nkhani mdziko muno a Moses Kunguyu komanso mkulu wa bungwe la Nokima a Clement Kanyama komanso abungwe la Mera a Henry Kachache adafotokozeratu nkhani muzinda Lilongwe kuti vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likuyembekezeka kuchepa kumathero a sabata ino. Akunkuyu mwazina adanena kuti matraki onyamula mafuta a petrol okwana 150 ali munjira ndipo adanyamula mafuta okwana 5.7 million kuti afike mdziko muno. Iwo adawonjezeranso kuti amayembekezera matraki onyamula mafuta a petrol okwana 144 amene amayembekezeka kunyamula malita okwana 5.5 million kuti anyamuke ku Beira mdziko la Mozambiki komanso ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania. Koma patatha masiku anayi zikuoneka kuti zinthu sizikusintha pamene anthu oyendesa galimoto akuvutikirabe kuti apeze mafutawa. Titayendera malo ena omwesera mafuta mu mzinda Blantyre tidapeza kuti ambiri adalibe mafutawa. Izi ndi chimodzimodzinso malinga ndi atolankhani athu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Anthu oyendesa galimoto m'dziko muno akumakhala nthawi yochuluka pamalo omwesera mafuta akangomva uthenga kuti pabwera galimoto yodzasisa mafutawa, ndipo galimoto iyi ikalephera kubwera ena mwa anthu akumakakamizika kugona pamalowa. Malo osavomerezeka amene amagulitsa mafuta, chigubu cha mafuta a petrol cha malita okwana asanu akamachigulitsa pa ndalama zokwana 35,000 kwacha kapena 30,000 kwacha. Koma mulingo wa mafuta ngati uwu zinthu zikamayenda bwino anthu amagula ndalama yosachepera 13,000 kwacha m'malo omwetsera mafuta. Amalawi tsopano alowa msabata yachitatu yakusowa kwa mafutawa, chinthu chimene adindo anena kuti chachitika malinga ndi vuto la kusowa kwa ndalama zakunja komanso ngongole imene dziko lino ili nayo ndi anthu amene amabweretsa mafutawa m'dziko muno. Amene amayankhulira bungwe la Mera Afitina Khonje adati tiyankhule nawo kanthawi kena, koma akuluakulu ena aboma adalasanyankhulepo pa nkhaniyi. Nthambi yoona za ndende mdziko muno yati yayika chikhulupiriro chake pa malamulo atsopano amene ikhulupirira kuti akazavomerezedwa adzachititse kuti vuto la kuthithikana mndende za dziko lino lichepe. Mkulu wa za ndende mdziko muno Amasauko Westcott wapereka chitsanzo cha bilu yokhudza ndende imene mwazina yati kupereka mwayi oti anthu azidzatha kugwirira zilango zina m'madera mwawo m'malo mwa kundende. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Awisi kuti atsindika kuti malamulo oterewa ali ndi kuthekera kopewa mavuto okhudza kuchepa kwa ndalama
komanso kufala kwa matenda zimene zimachitika kamba kakuthitikana mndendezi. Akhuza tipasa ndalama zimene tikhozoona ngati zokwanira panthu amene atipasani, koma kukabwera ena anthu owonjezera ndalama zija sizikwanira, komanso kuchulukana kumapangisa kuti zofunika kuti tiyendetsere ndende zathu zimachulukanso zomwe sitingakwanitse kuzifikira, komanso nkhani zokhuza ndi matenda ngati TB ndi matenda ena opasira imakhalanso challenge chifukwa cha kuchulukana kuti anthu achakugona mothitika. Sabata yatha lipoti la chaka chino la bungwe la Malawi Human Rights Commission lokhudza ndende lidati ndende za dziko lino zikupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Pakadali pano ndende za dziko lino zikusungira akaidi oposa 16,000 pamene zimafunika kuti zidzisunga akaidi pafupifupi 8,000 okha. Mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere awabweretsa poyera mavuto omwe anthu akumana nawo kamba akuonongeka kwa mlatho wathuchira omwe walumikiza maboma amulanje ndi chiradzulu. Pakadali pano anthu angapo amwalira atagwa pamene amati adutse pa mlathowu. Pa zaka ndithu mlatho wathuchira omwe uli pakati pa madera amulanje southwest ndi chiradzulu south wakhala ofunikira kwambiri kwa anthu akumaderawa. Ena amadutsira pa mlathowu popita ku msika wa Chonde ndipo ena ku minda yawo. Koma namondwe wa Fred atawononga mlathowu anthu akuvutikabe. Zomvetsa chisoni ndi zakuti tikunena pano anthu awiri adamwalira atagwa pa mlathowu pamene amati adutse. Ndinapita ndi kukakhala pa mlathowu tsiku lonse kuti ndione mmene anthu akuvutika wathuchira. Pano anthu akuvutika pamene akufuna kupita ku chipatala chaching'ono cha Mkalo komanso ku polisi yathuchira ku Chiradzulu. Ambiri mwa okhudzidwa awa ndi amadera amulanje southwest ndi Chiradzulu south. Pamene ndinali pa mlathowu lowa si chinthu chapafupi. Pano pa madzi mu msinje mvula ili pafupi inangobwera yochepa mvula kwa madzi kupezeka mu msinje muthuchira. Pano pandeti kuzunzika kuno tiganizireni mabwana mutikhonsere bridge yathu tiziwoloka. A Grace Martin amudzi wa Nsupe ati ngakhale maphunziro awana akhudzidwanso. Mavuto omwe tikumana nawo chokuonongeka kwa bridge iyi 1 maphunziro abwerera mbuyo, 2 mabizinesi ayima choncho chimene chasala kudera kuno ndi umphawi okhaokha. Wogwira ntchito za umoyo a Steve Palera akuluchenza ati mlathowu ndi ofunikira kwambiri kamba kuti umalumikizitsa anthu ammadera angapo. Nkhani ndiona kuti bridge ikulumikiza madera awiri amene ndi akuluakulu. Uwu ndi Mulanje, uyu ndi Chiradzulu. Ndi pali zambiri zimene zimachitika apapa ngati pali msika wa Chonde umene anthu ambiri amakhala kudusa ndi zinthu zawo apapa. Katundu osiyanasiyana siku ndi siku kagulisa maso. Ndi dera likulu kuliso anthu ambiri. So mayendedwe ndovutirapo njenga sizingaduse galimoto sizingaduse imene mukuonera. Komatu anthu ena apezerapo mwayi omalipirisa anthu omwe akufuna kuthandizidwa kudutsa pa mlathowu. A Stefano John ndi waganyu pamalowa ndipo akuti amatha kupeza 9,000 kwacha pa tsiku. Kuti mapanga ganyu imene iyi sitimapangira ukonda upeza kuti mavuto timangovomereza basi. Ife cholinga chathu nchoti kuti pakhonzedwe kupangira kuti anthu amenewo athandizike oloko ife amenenso tithandizike. Phungu wa Mulanje South a George Chaponda ati iwo adayitengerapo nkhaniyi kwa nduna yoona zamtengatenga omwe akuti adawatsimikizira kuti ndalama zidapezeka zokonzera mlathowu. Zidafike namondwe ujatimati Fred bridge yanaonongeka ndipo ine nachita changu kuwauza nduna amtengatenga Honorable Jacob Hara ndipo iwawo janandiuza kuti zichitika posachedwa. Koma 1 year yapita ndakhala ndi kuchita repeating kangapo kakhale kwa DC koma palibe chikuchitika. Zachisoni ndikuti pamene paja ndithu anthu awiri amwalira wina anagwera mmene muja ndipo zonse zitinauza iyo. Naye phungu wa Chiradzulu South a Joseph Mwanaveka ati boma likuyenera kuzindikira kufunikira kwa mlathowu kwa anthu. Ndalama zofunika pamenepo ndi zambiri oti ngakhale sitingathe kugwiritsa ntchito ku Social Development Fund. Anthu athu pamenepo akhala ambiri avulala andi anthu pafupifupi anthu 4 amwalira pa bridge pamenepopo. Ndiye mukandifunsa ine ngati MP amene cholinga changa ndi chitukuko, cholinga changa ndi kutumikira anthu amdera langa ku Chiradzulu South ndi kudandaula chifukwa choti
bridge yoyo ibwesa mavuto anthu akulephera kupita kwakutisa zinthu zawo akulephera kuti ayende komanso ambiri akumalira chocho ine ndiwodandaula ngati mmene wina aliyense apena kudandaulira. Wapa mpando wa bungwe la Human Rights Consultative Committee a Robert Mkwezalamba ati nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni. Nzokhumudwitsa kunena kuti nkhani ya bridge limeneli mlatho umenewu walowa ndale tikuzotero tikanakonda kuti boma lichite machawo likakonze bridge limeneli ndalama za CDF komano zawo za chitukuko za boma zimene ziyokera nthambi ya unduna wa transport kuti akakonze basi amalawa azidusa kuti kupita mbali ina kuti akagwire ntchito zina za chitukuko zokonza umoyo wawo komanso kuti akatukule umoyo wawo chifukwa kutero kukaphwanyira ufulu wawo opanga ntchito za chitukuko komanso kukapeza thandizo la chipatala la za umoyo ndi zina zoterozo. Pempho lapita kwa mbali zokhuzira mdziko muno kuti zizithandizanso ophunzira amene ali msikulu za ukachenjede zimene sizaboma. Mkulu wa sikulu ya Trinity College of Health Sciences Godric Chipondeponde wati ndi okhumudwa kuti ophunzira amene ali ndi kuthekera kudzagwira ntchito zachipatala akupitirira kusiya sukulu kamba kosowa ndalama zolipirira maphunziro awo. Iwo adayankhula izi pamene ophunzira amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Isaac Salima afotokoza. Ophunzira amene amachita maphunziro okhuza unamwino pa sukulu yosula anthu ogwira ntchito zachipatala ya Trinity College of Health Sciences m'boma la Nsanje adasonkhana m'mudzi wa Blantyre pamene amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Mkulu wa sukuluyi Godric Chipondeponde adati akuyembekezera kuti ophunzirawa akapitiriza kuonesa khalidwe labwino akamathandiza anthu ofuna thandizo lawo ponena kuti ntchitoyi imafunika anthu otere. Koma Chipondeponde adadandaula kuti ophunzira ambiri akumasira sukulu panjira kamba kosowa ndalama yolipirira maphunziro awo. Ndi vuto lalikulu kwambiri. Tingothokoza amene apanga graduate lero kuti panali agaiya amene anapanga support ma students about 19 of them ndi ma scholarship mothandizidwa ndi a USAID. Kupanda ma scholarship amene wawande kuti ana ambiri akanalephera sukulu. Masiku ano mene zinthu zikuvutiramu ma parents kuti apeze ndalama zolipirira ma fees komanso apeze ndalama zoti aine ake azithandizirenso ndizovuta. Ndizimakhala zomvetsa chisoni kuti ma students ambiri amene akanakhala anamwino abwino amapezeka kuti akanika kulipira fees. Poyimira ophunzira anzake Emmanuel Mbale anati akuyembekeza kuti akagwiritsa ntchito kadaulo amene apezawu pokathandiza anthu ofuna thandizo la zaumoyo. Chiyembekezo chathu kwambiri taphunzirako zochuluka and atiphunzitsa bwino kuchokera ku college ya Trinity ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti zonse zimene taphunzira ku college imeneyi tikathandiza kuwapansa odwala amene tikakumane nawo ndiponso odwalawo akayamikira pa chimene tikawapasa. Umuzi wa ochita malonda mdziko muno anyudzi mkambala pa dziko lino likulephera kukwera pa chuma kamba kuti mabanki sakupereka ngongole moyenera kwa anthu ofuna kuyamba business. Iye amalankhula izi kusukulu yakachenjede ya Natural Resources College komwe anayitanidwa ku msonkhano ophunzirawa kuti akambirane zokhuza kuchita malonda. Akambala anati mabanki amayang'ana zambiri makamaka kwambiri business zomwe zilipo kale. Iwo akulankhula zambiri. Pachilungamo chake dziko lapansi mayiko amene akuchita bwino amayang'ana anthu oti akuyamba kumene ma business kuwapanga finance mabanki kuti ma business iwo akayamba kuzothandizira kulemba ntchito anthu. Ife tikufuna dziko lino anyamata azipeza chochita kaya ndi business kapena ulembedwa ntchito. Koma ulembedwa ntchito kusungatheke ngati ma companies amene amabwerekesa ndalama anthu amene angafuna kuchita business akukana kuthandiza anthu amene ali ndi maganizo abwino amene akuzothandizira kuti ma business azitukuka kuno Malawi. Ndiye vuto limene ndilofunika kuti boma litengepo mbali po alankhula mabanki kuti asinthe ma policy anthu umene akupanga ma profits akulu mabanki ena mpaka namafika 70 billion kwacha pachaka profit. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ophunzira pa sukuluyi a Aubrey Dodola anayitana Akambala ngati munthu mmodzi odziwika bwino pa nkhani za business. Gulu la achinyamata mu mpingo wa Raised for Repurpose limene limatchedwa kuti RFP Ndirande Family lidayendera ana amasiye komanso aulumali amene amasungidwa pamalo a tidzalerana ku Ndirande mu mzinda wa Blantyre.
achinyamatawa motsogozedwa ndi a Dorothy Zimba mwazina anakonza chakudya cha nkhomaliro komanso kuwapatsa katundu osiyanasiyana. Mkulu woona za chisamaliro cha anawa kubunge la Tizalerana Shelter a Frank Overton Banda adati thandizoli ladza mnthawi yomwe akukumana ndi mavuto ochuluka. Mavuto ndosayamba kukhala ndi munthu wolumala ndi chimodzi chimene chili chivuto chikulu amavuta mwana wawo amene ali pakhopa kwabwino bwino ndibwanyi munthu wolumala choyambirira pamuzi pano chifukwa anthu ano olumala amafunikira full service yoti mwayang'anire muchina chilichonse ena mukaona sangathe kuyenda sangathe panga chilichonse amene athandizidwe choncho timakhala mavuto ngati azakulira timakhala mavuto ngati kupeza mabill amazi timakhala mavuto ngati kupeza school fees zona kuti athandizire njira imene mapezera ndrama zona kuti ifeyo umatokha timakhala tine madonors ena amene akunja amathandizira komanso anthu ena ofuna kwabwino ngati abwerera awawa abwera kuzathandiza ine amapangira kuti tipeze chithandizo komanso ife mwatokha timakhala ndi zina zimene timapanga pano mwachisanzo anthu timaphunzitsa kuka mabasket timaluka ma t-shirt komanso pamwezi panopo tipanga za weaving zimene tikapeza makontrakt ndi pasachito manager kandi amene timapeza kuzera mzimenezi zimene timathandizira pamwezi pano. Amalawi avalimbikitsa kumagwiritsa ntchito galimoto zoyendera magetsi ngati njira imodzi yothandizira kuteteza chilengedwe komanso kuthana ndi nkhawa kamba kakusowa kwa mafuta a galimoto. Mkulu wa kampani ya Lilongwe Motor Show Alinane Njeromole ndiye wanena izi pa chionetsero cha galimoto cha Blantyre Motor Show cha chaka chino. Anjeromole ati anthu akumagwiritsa ntchito makamaka akamagwiritsa ntchito galimoto zotere azithanso kuthandiza kutukula kampani zigulitsa galimoto zotere. Okay, I think magalimoto amenewa makamaka pa nkhani ya chani chilengedwe. I think they save chilengedwe because the magalimoto oti amagwiritsa ntchito magetsi. So as you know, fuel there's inzake amapanga so contribute to climate change. So I think Amalawi azipanga embrace kwambiri magalimoto amenewa amagetsi. Monga mukuonera pali makampani osiyanasiyana kwabwera anthu ambiri ogwira ntchito makampani osiyanasiyana. So magalimoto akamagulitsidwa makampani amakhala ochita bwino kusonyezanso kuti anthu amene akugwira ntchito kumeneko akupezanso living through jobs. Ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja yemwenso anali mulendo olemekezeka pa chionetserochi anagwirizana ndi Makwinja ndipo ayamikira kampani kamba kachidwi chake popereka ntchito kwa anthu komanso kutukula nthambi ya mayendedwe mdziko muno. Tikuwapempha kuti apitise zinthu ngati zimenezi kuti anthu aone. Monga lero pano ndaona galimoto zoyendera magesi. Mwina anthu ena sakuziwa kuti Malawi muno mwafika magalimoto oyendera magesi. Lero awa ali apawa chifukwa cha show imeneyi. You know, petrol akudula, petrol akusowa mene monera, ma filling station panopo ma filling station mafuta akusowa. Amene ali ndi galimoto oyendera magesi sikunkuza akungoenda ine. Kachiwiri so monga mukuziwa kuti nyengo ikusintha ena kuti chifukwa cha carbon uso wa magalimoto chani zindizi iziso zichepesa ngati carbon iyi kubwera kwa magalimoto amagesiwa makaboni achepesa mwina climate change tikuzochepesako. Utumiki wa Cindy Joro Ministries wa mdziko la South Africa wati ndikofunika kuti adindo agwiritse ntchito limodzi pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a ana amasiye mdziko muno. Yemwe adayambitsa utumikiwo a Master Joel wanena izi pamene utumikiwo umapereka katundu osiyanasiyana pamalo osungira ana amasiye achikondi ani mphatso Orphan Care Center ku area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Joel anati adindo akuyenera kuonetsetsa kuti akuthandiza ana amasiyewa ndi thandizo lolipirira maphunziro awo ndi cholinga choti anawa adzitha kupita patsogolo na maphunziro awo. Mmawa ake mmodzi wa akuluakulu amalowa a Gift Mbewe wayamikira utumikiwo kamba kathandizo lomwe lapereka. Ambewe afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Ithandizo limene labwerali limene alithandiza Pastor Cindy lakuti pali matumbayi ufa amene paja amene tigwiritse ntchito ndithu kwa masiku angapo kwa kuti tithandizike ana amenewo akakhale ochangamula kachitachita chimene chimasukuma. Mawu anga kwa anthu amene akhoza kuthandizapo zakuti asamawayang'anire kumbali ana ngati amene wawa iya kukuza mwana pamafunika zinthu zambiri ngati ali ndi kuthekera kwakuti akhoza kupanga kuthandiza
aine kuti abwere pano pachikona anthu ofandira seta kuti adzathandize ana amenewa kuti tithandizane momwe ngati ife kunoko kumalawi kuti tithandizane kukuza ana amenewawo. utumiki omwe apereka katundu monga sopo, ufa, soyapisezi ndi mchere. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomero yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kariati akaonekera ku bwalo la milandu lero. Vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto likupitirirabe mdziko muno. Mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere akubweretsa poyera mavuto omwe anthu akukumana nawo kamba kuonongeka kwa mlatho wa thuchira. Munali ndine Yankho Seunda.